Tang salo 1 number simnani bising khorjak Sunaram Industry Bazaro Tipra Mothani kwtal habanok phiyogwi rwjakha. Tini o pando manjakha 13 number simna Tongmakari amchaini MDC Rabindra Debbarma, kwcham MLA Biswaketu Debbarma, MDC Ganesh Debbarma no khobwi TWF ni adongjwk Shibanjali Debbarma no khobwi Tipra Mothani kubuni adongrok. Tini chwng chini Simna Block Committee ni bisingo kwlaijak Sankhola Industry hatio chini Tipra Mothani party office khulogwi rijakha. Chini oro chini borom gwnang khoroknwi MDC, chini Da Ganesh bai chini kaka Rabindra, tei chini TWF ni chini secretary central ni Bai Shibanjali, tei o jaga manjak chini Block Committee Tipra Mothani President, YTF ni Organizing Secretary District ni Vice President bo tongo, tei chini borom gwnang Sumita, chini Block President TWF. Tei chwng oroni chini o Sankhola Industry hatio tini o je party office kwtal khulokma bai chwng oro ta sabrum brumno chini party ni plan, chini strategy tamo wngnai, chwng bomo hai khe samung khainai o jaga chwng kok samung. Hambai.